terfuḍ, ad tuɣaleḍ ur teẓreḍ ara acu d-teqqareḍ. Win yesɛan reffu-yagi, acu d-iqqar Ṛebbi ɛezza wa jell fell-as? Awal icekkeṛ-d aṭas, aṭas, aṭas win yettaṭṭafen iman-is ma yerfu. Iqqar-d: "والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين". Iqqar-d الكاظمين الغيظ. Win yeṭṭfen iman-is di الشديد، ليس الشديد. ليس الشديد بالسرعة، نعم. Idan win yeṭṭfen iman-is ma yerfu, walakin yeṭṭef iman-is ur yexdim ara lmunker nniḍen, ur d-yewwi ara lmunker nniḍen, ur d-yelɛen ara amek i d-nenna zgelina, ur ireggem ara. Tagi tamezwarut. Tis snat, Nnabi صلى الله عليه وسلم acu d-iqqar? Iqqar-d: "من كف غضبه", win yeṭṭfen reffu-ines, "ستره الله يوم القيامة وستر عورته", ad t-iṣṣer Ṛebbi ɛezza wa jell يوم القيامة. U yeqqar-d: "كذلك ينظر إليه يوم القيامة برضا", رضا، الرضا, yerḍa Ṛebbi ɛezza wa jell fell-as, axaṭer yeṭṭef iman-is لوجه الله, akin ɣef ayɣer, yezmer ad yerfu, walakin yeṭṭef iman-is. Tis snat, Nnbi صلى الله عليه وسلم, yiwwas yeqqim akkagi, yenna-yasen: "ألا أنبئكم بمن ترفع الدرجات؟" Win Ṛebbi ad s-isali ddaraǧa, ad s-isali lmaqam-ines. Nnan-as: "بلى يا رسول الله." Yenna-yas: "أن تحلم على من جهل عليك." Ad tṣebreḍ ɣef win yejhel fell-ak, ɣef win i k-d-yennan ayen ur ilaq ara. Yenna-yak: "أن تحلم على من جهل." Ad tsemḥeḍ. Ad tsemḥeḍ. وتعفو, kemmel-d. "وتعفو عن من ظلمك", ad testeɛfuḍ i win i k-iḍelmen. "وتعطي من حرمك", ad tefkeḍ i win i k-imenɛen, ur k-d-yefki ara, kečč ad s-tefkeḍ. "وأن تصل من قطعك", ad tẓureḍ win i igezmen ṣṣila, lǧedra. Igder-ik. هذا هو, yeǧǧa-k. U ddwa, ad nuɣal ar ddwa.